Manq'asinsti jupax ch'amanïxänwa, ukatsti Tatitun arkirinakapamp mä qawqha urunakarakiw Damascon qamarapxäna. Ukasti Saulox sinagoganwa Cristotwa parlañ qalltäna, Jesusax Diosan yuqapawa sasa. Taqi jupar ist'irinakasti muspharapxänwa, ukatsti sapxarakïnwa: ¿Janit akax Jerusalenan Tatitur iyawsirinakar arknaqir jaqïki? ¿Janirakit jupax akar jutki jupanakar ñach'antañataki, apañataki jilïr sacerdotenakan ukaru? sasa. Ukampi Saulox juk'amp ch'amampiw arsüna, Jesusax Diosan yuqapawa. Jupax sänwa yuqapätapa qhanañchasa. Damasconkir judionakarux mayt'añkamawa, walja urunaka qhipatsti judionakax Saulor jiwayañatakiwa arst'apxaraki. Ukampi Saulox uka judionakan amtäwinakapxa yatisinwa, uka judionakasti uruy arumawa markan jach'a punkunakampanxa suyapxänwa jupar jiwayañataki. Ukat sipansa Tatitur arkirinakax Saulorux mä jach'a canastar uskt'asinwa mä arumax marka anqar warkupxäna, ukhamatwa jupax jaltxäna. Ukat aka jiwasax aka urasanx wali kusisitarakïtanwa. Jiwasan chuymasanakasti wali suma kunjams jiwasax sum ist'asktan ukatakpi, kunawrtix Tatitux jiwasan chuymasan jaki, jupax trabajki Espíritu Santo tuqitxa, kunjams jiwasax sartana kusisita. Jumanakax ist'aptati Tatitun arupa. Nayax saraskarakiyätwa predicas, nax wali kusisitarakiyätwa, ukat nax amuyaskarakiyät Tatitu jupa nayar irpnaqaskarakitu uka. Aka eventosti, janipi mä aliq tantachäwikitix, janchix tuqitjamaykitix, jan ukasti, uka Seúl tuq uka taqpach jaqinak Tatitu uk wakiyaraki, ukham sisna jiwasax Tatitu wakiyaraki. Ukatpi kunawrtix qalltxi uka aka campaña uka. Nax kunra aka urunakas kunjamranasti Tatitun arup qhanañchast sasaw saskarakit. Kunawrsatix nax makhatkayät uka pulpito tuqir ukax nayax wali kusisita jikxatasxarakiyät uka Tatitun ar kunjams jupax irpaskitäna uka. Walja jaqinakarakiwa chuymanakapana, jupanakan Espíritu Santorakipay chuymapanakan wali sum jupanakaru qhanañchaskäna Tatitun arupa, ukat na Tatitur wali yuspagart kusisita. Jiwasanakasti jakaskañäni, kuna jan walt'äwinakaw puriniraki aruma, ukapi ukham jakäwipi jiwasarux tukarakstuxa. Sapürusa, kuna uraskama Tatitux jiwasar uka uru churkistu ukaxa, arumapasa, urupasa, Tatitupi jiwasampïskarakixa. Kunasa yutaskpana, kuna jan walt'äwisa yutpan, Tatituti jiwasampïskixa, wali kusapi jiwasax janipi t'aqhisiwjamäkitix, jan uka wali sumpi pasaraktanxa. Janiw kuna yaqha kusäkit, jan ukasti jiwasanakax janipi wali ch'iki, wali suma jaqi ukhamäkaraktantix. Jan ukasti Tatituw jiwas tuqi trabajaraki, jupapi jiwas tuqi k'uchisirak, ukat jiwasax sum sartaraktanxa Tatitun sutiparu, janiw uk armaskaraksnati. Walja jaqinakarakiw. Nipi na walja jaqimp sapa maynipix parlkaraktix, jan ukasti kuns lurayätxa, nar kuntix Tatituw nar irpaskitana, juparakiwa kunjamarutix munki ukhamar narux irpaskitana. Jiwasanakasti, jiwasanakax ullart'araktanpi Hechos libro qillqatata, kamsis aka Hechos qillqatanxa. Uka apóstol Pablo, ukpat parlaskaraki, kunjams jupax cambiawayäna, jupax nayra sutipax Saulo, Saulo satarakïnpi, jupax arknaqänpi Tatitun wawapanakar, iyawsirinakar, jupanakaru arkanaqäna, wal t'aqhisiyarakïna. Jupanakax uka taqinipi asxarapxarakïn uka israelit jaqinakas uka Saulo ukaru. Kunjam, kunayman jupax jan walinakpi uka Saulox lurarakïnxa. Walja jaqi iyawsirinaka Tatitun arkirinakaparuwa jupax t'aqhisiyäna. Ukatpi uka mä carta apayatayna uka sacerdoteru, uka jupanakar katuntañataki khititix Tatitur arki ukanakaru. Jupan khitinakatix Tatitur arki, jupanaka arkirinakapax yatipxarakïnwa, kuntix jupax amtkän ukxa. Ukat khiti uka Saulo jupax purinïn, ukat kawkhur jiwasasti imantasiñänis, kamacht'añänis familianakampix, kuns lurañäni, jupax purinïn, ukat sasa jupanakax sara. Uk janipi qillqatäkarakitixa. Ukat uka Damasco ñi jak'ankän ukkhaxa, kuna urasatixa tardexi ukkhaxa. Ukat jupanakax mä qhana jupar arknaqarakïna. Ukat uka Saulo chachasti jupax dismayxarakïnpi. Jani jupax, janipini kuns uñjkänti. Jupax mä arist'äna. Saulo, Saulo, sir. Juma kunats nar arknaqista sasa. Saulo. Jupax walpi sustjasirakïnxa. Nas khitirura arkanaqasksti. Khititix iyawski uka Jesucristor uka. Nax jupanakarukix t'aqhisiyakstxay, janiw kuns khitirus arknaqkti sasa. Ukat Saulox jupax sustjasirakïnwa. Jupax sarakiwa: Saulo, Saulo, kunats arknaqista. Kuns jumax arknaqista. Ukatwa utjänwa. Jupas ist'arakïnwa Tatitun arupa. Jupax ist'asin amuyt'arakïn, khitiruw nar arknaqpachay, khitiruw nas arknaqpachatsti. Uka cristianonakax, jupanakax k'arisipxi, jupanakax resucitiw sas ukat, jupax janiw intint'iñ puyrkarakïnti. Saulox sarakïn: Juma khititas jumaxa. Uka ratu jupax ist'änwa mä aru, wali suma aru. Nayawa Jesús Nazaret, khitirutix arknaqkta ukatwa sasa. Kuna? Jumatat Jesusaxa? Juma Jesús resucitski ukistati? Walikiskti, umatatcha, kamachicha, nayasti, nayax Jesusätwa, juma khitirutix arknaqkta ukaru. Uka monte Calvario, uka Calvario tuqina Jesucristo. Jumax Jesusätati, sasaw Saulox jiskt'äna. Uka Saulosti wal sustjasirakïna. Ukat ist'arakïn mä aru. Sartam, saram, saram uka markaru. Nayawa akan utjaniwa, mä chacha utjani. Jumax kun lurañamäki uk jumarux sätam, arumächixay. Juparux irpxaruwapxarakïnwa, Damasco tuqiru irpasipkarakïnwa. Jupax Damascor saraskasasti, mä utaw utjäna. Mä jaqi utan jupar thaqtiri, irptiri. Jupax Sauloxa, jupax cristianöxarakïnwa, Tatitur arkiripäxänwa. Jupaxay uka cristianokar arknaqirinakächïnxa. Hermano Saulo sarakisäna. Uka Jesusamp jikistax, uka jupar nar, Jesusamp jikiskta ukaw nar khitanit, jupaw jumar irpätama. Ukatxa, Saulox nayrst'arän manq'asïnwa, jupax ukat jakatatxana, kamsis Tatitun arupanxa. Ukatwa, uka discipulonakampi wal jurunaka. Ukat jupax uka sinagoga tuqinpi, jupax Tatitun arup qhanañchaskarakïna, Jesucristoxa Tatitun wawapaw sas. Yaqha uka jaqinaka ukankan ukax aka janit aka jaqïki uka Tatitur iyawsirinakar arkanaqir t'aqir jaqïki sasa uka sapxarakïna. Ukatwa Tatit Jesucristoxa crucificataraki. Uka Tatitun qhanañchipkarakïn jupan resurreccionapäki uka. Ukat jupanakax wali arknaqataw uñjasipxarakïna. Jan walt'äwinakaw jupanakar arknaqaskarakïna. Ukat jupax kunjämtix arknaqirinaka, wali jan walt'äwinaka, uka jupax arknaqkän, ukat jupax kunjämsa yaqha jaqïxänxa, cambiawayxänxa. Ukhamaptanxaya, ukhama utjiw aka taypinxa, ukham arknaqirinakänicha. Aka waljanïki uka, walja jaqinakaru six, janiw nax ukas Tatiturux iyawskät sas sapxä. Nax jan ukham siskäxa, jupax jan ukham Tatitu jupanakarux cambiaskaraki taqi mayniru. Tatituwa 2000 mara jupax kunjam aka tiempona jiwasan jakäwisan jupaw irpnaqaskarakstu. Jiwasanakasti aka último día campamentox ukhasti conferencia de prensa lurasipkarakiyätanxa. Uka presidentepki, presidentex jutkänxa. Khitinakati uka jan qalltat jutkam. Uka jumax jutam uñi 3, 3 horas ukharuki nax mä k'usutjamay. Jupanakax nar sapxarakitänwa samart'am, 3 horasarjam jutam sasa. Walja uka, walja jaqinaka jutawayäna, lideranakunaka, jupanakaru parlxaysipkarakïna. Jupanakax wali sumpi jupanakax qhanañchipkarakïna, ukan periodistanakaw sustjasipxarakïnwa. Ukat nayax, ukat jupanakax yatipxän, ukat na, uka nayraqatar qunt'asipkt ukxa. Aka periodistanakax jiskt'asipxarakïnwa. Nayasti. Jupanakasti. Jupanakax jiskt'apxitänwa kunti nayax sañäxäkänxa uka. Tukuyxasasti. Uka Shamsi uksa tuqinsa Tatitun arupakpi qhanañchapxaraktxa. Walja jaqinakarakiwa jupanakax Tatitun arup ist'asipkarakïna. Uka Satanasapi aka mundoruxa engañaskarakixa. Jumax kunats aka markaxarutapta. Jumax jan ikimti sas nanakax predicasipkakiwapï Tatitun arup qhanañchasip. Mä ura uka Seúl tuqinxa. Uka Seúl markana. Jupanakax, nanakax qhanañchipkarakiyätwa. Uka libro 100, nanakax sapa mayakixa karupi waljataki ukax precio iraqt'atakirakiw. Ukat nanakax iraqapxarakiyät qawqhäkitixa uka. 16, uka 8 dólar ukharukirakiwa churasipkarakiyätxa. Uka 16, 16 dólar akan ukax 8-rukirakipi tukuyxapxayätxa. Jichha urasansti, jiwasanakasti, uka event luraskasasti, uka librosti, corean, inglesan, español, ukham, uka arunakarpi qillqataskarakina. Jichhanak jawsaskarakiyät, yuqjar jawsaskarakiyät, jupa Estados Unidos tuqinkarakiwa. Uka libro mistuskäna. Jichhüruw jiwasax publicañän sasa. Ukat ñuqax sarakitu. Nanakax traducipxt inglesaruwa. Uka Estados Unidos rumar apaynïma sasa. Uka Estados Unidos nax lakiñ munarakt sasaw säna. Max sitata qawqha libros nax jumar apaynïma uk sasa. Ukha libro qawqha jumar, nina jupaskarak na apaw sasa. Na jumar apayäma, nimawa barco tuqi jumaru apayanïma. Avión precio wali karurakipï. Barco tuq apayañäni. Baratjama. Nay apañatak, juk'u iraqt'atakirakïspay. Jumax nar qillqanit qawqha cantidad munt ukaki. Walikiwa sarakiw sitäna. Kunanakax apax nar sitäña, kun lurasktanxa. Manq'añ ikiña, jan uk sarnaqaña, autor sarxataña, kuna pasaya, ukanakapi, Tatitun takiwa uk lurapxra, yaqhip jaqinakax contraraki sarti, khititix jaqinakaxa Tatituwa jiwasanakar irpnaqaskarakstu. Aka jichha Seúl markanxa. Janiw khitis jan uñtkituti, taqi uñt'apxarakitu. Isap, yaqhip jaqinis uñt'karakchitut. 10 millón ukha habitante ukharakiw utjani. Uka Seúl tuqin jakaskasasti. Tatituwa namp irnaqaskaraki. Jichha urasasti walja hermananak, hermanonakaraki. Jupanakax qhispiyatarakipï jikxatasipxi. Kunäws jupan chuyumpanakax Tatit tuqir uñtkän uka, jumanakar sañ munapxarak. Akasti phuqasispati nayan aruxampi, jan ukat Tatitun arupampich phuqasispa, ukhamaspati. Pastor uksuparax wali famoso ukat jalanipxi, janiwa, jan ukasti. Nanakasti, jiwasanakasti Tatitump juntukit ruwaktan, irnaqtan. Ukatpï Tatit tuqiki jiwasaxa qhispiyata jikxatasiraktanxa. Ukatpï jupanakax wali kusisitarakiw jaqinak jikxatasina, uka aru ist'asaxa. Ukat jupanakaxa, janipï pastor kunjam, como sapür jutisti, jupa sapür jutañapataki, janit ch'amakpacha. Tatitu, na ikistku, Tatitu, Tatitu na alwasatku, yast phuqhaxipï Tatitun arupax p'iqixana. Tatitu vida entera jiwasankirinak irpnaqaskarakstux. Ukham hermano salvonak jupanakax cambiasipki. Wali kusisiñarakipï. Janipï arumpix sum explikt'añjamäkiti, jan ukasti kunjämati jupanakan chuymapan, jupanaka katuqapki, kunatix jiwasanaka qhanañchtan jiwasax Jesusax, kunjämasti jiwi Cristo crucificatax uka, ukhamarakipi jichha tiempon pasaskarakixa jiwasanakas. Yaqhipaxa arknaqarakstu, yaqhipax jiwasat parli, jan walt'äwinak kunaymananaka. Ukatpï, uka Satanás jupax wal amtay, jupax wal engañarak jaqinaka. Uka evangelionan, uka arknaqarinakax jupanak apxarwa, aparxitu, nax ukat janiw jupax apañapäkit sasaw ukhamrakwa Satanasax amuyaraki. Jupanakar kuns nax jupanakar churiristxa, jan ist'añapataki uka Jesusan arup sasa. Nax pastoratpi, pero wali kusis yaqhatas. Tatitu Jesusaw nayatampi luraski. Ukat uka Satanás wali jithiqtawayxaraki. Tatituwa irnaqaraki. Taqikunasa wali kusisita sumarakipï sararakixa. Uka Tatitur wal na yuspagarta, jupa qhispiyawaystu ukata, p'amp'achaway juchasanak ukata. Mä tiempo atrás ukax Seúl markana. Uka salón de cultopan utachañ munapxarakiyäta. Aka uraq jikxatasasti, aka uraqin dueñopasti, jupaxa mä niwspi apañ munarakïna. Uka mä depósito, jupax mä kimsa pisjam utjam jupax manqharux allintarakitaynaxa. Uka mä, jupax uka allintata, jupax uka jan allchhaptañapataki jupax mä sistema ucharakïna. Maysa tuqirusti. Jupax uka pilaranak jupax uksarupi uchañapänxa. Jumax janiw uksa nayan uraqinakanjam ukanak apapkätati sasa, ukat jan jupanakax uka sistema lurañ purxapxänti. Jupanakax, jupax lamin ukhamanak jupax uchap, ukat jupax jan qullqin jikxatasxarakïna. Ukatsti, uka wali manjasitäxarakïnpi, jupan walja manun jikxatasxarakïna. Ukat, uka iglesianakax utachapxañaxän uka Canaán tuqiru. Ukat uraqinaka wali karurakipi jikxatasxänxa. Uka carretera tuqisa, uka kilómetro tuqinakas, uka monte chunkiku, waratjamakirak, ukharuch alsnasa, nanakax uñch'ukipxarakiyäta. Autopi jiwasax mantaraksna, aka thakinjama mantarakisa, ukanjam sarnax sasa. Ukat, uka hermanonakax alañ munapxarakïnpi uka uraqi. Ukatwa, uka acreedoranakasti, uka terreno, aka uraqinaka. Ukatwa, uka kunasti qullq churkä ukhaxa, jumanak nayraxat churax saraki. Jumanakasti, 22 uka certificado jumanakax lurapxasmati, jiwasar churañasataki, juparux awisañäni, dueño uraqinarux uka qullq chursnati. Uka 42 jaqinakarukipi, jupax janipi pasiläkarakïnti jupanakan, ay, akam yaw sas churam uka certificado sas, jupanakax lurapxarakïnwa. Ukat nanakax jikxatapxarakiyätpi, waraturukiw aka uraq jikxatapxarakiyäta. Wali ch'amachispaxay uka utachañataki uka permiso jikxatañasa. Nanakax ukat jikxatapxarakiyätwa. Uk khititix jalkan uka jupax taqi kun papelanïxarakïna. Ukat jupax janiw puyrxänti ukat uka permiso construcción uka utjänpi nanakatakix. Ukat nanakax utachipkarakiyätxa. Uka utachañataki permisos churatäxarakïnwa. Mä depositjampi. Jupanakax kamsisa aka utachäwinxa. Utjiwa. Maynix kunjamti lurañ munki ukham janipi mistkaraki. Ukat nanakaxa janipi uka uchañampu. Uka ayuntamiento ukamp ch'axwasjamawa. Jupa permisonix chinxay. Jiwas akharu utachañäni ukat. Janiw kuna problemas utjkani. Saran jupax janiw mä pusi ukhaki jumanakax utachapxät, piso ukhakamaki, janiw juk'at uksarux utachapkasmati. Ukat nax kusisiyätpi Tatituxay nanakarux churapchitux aka uraqa, auto tuq fácil mantaniñakis ukhama. Ukawa. Ukat walt'awjamaw jutana. Aka carreteracha autopista maysa oriente tuqiru. Akhan utjapinchixa, thayax utj uksatxa. Maysa tuqiru. Maysa utansti. Kunjamas jupax wali pueblaq'antat ukham uñjasin uka utaxa. Ukat uka thaya utjki maysa tuqiru. Wali uka monte tuqin wali sumapi ayra. Wawaski ukat Tatituwa jiwasanakaru. Taq, jupapi Tatitu jiwasar imaskarakstu. Tatitu. Jupawa irpaskistu, yanapaskistu. Ukat na wal yuspagar Tatituru. Na usutjamakiyätu, jan walt'aw ukham ikitataski. Kunarti naka pulpitun makatantxa. Na janipi usutaxaraktix, jan ukasti. Na janiw waliktix sas, ukham, kunarak sasa. Na usut usutuktxay, ukham kusisiñataki. Tukuyx ukat na wal ususxarakit. Tatitun munasiñapampi. Walikiskarakta ukat na wal Tatitur yuspagarakti charmats. Ukatpi wal nax t'axllitarakiyäta, kusisita jikxatasa. Ya, a veces yaqhinak kusanakanitiraksa. Kunatix jiwasan vidasan utjki. Tatituwa jiwasampiski. Janiwa khitis uk amukt'aykaspati. Unasan wal usutachista, janis qullqinikchixa. Jana autonikchisa. Jan sum jakstu ukasa. Tatitu nayampiski. Janiw kuna problemas utjkiti. Janiw kunas problemakiti. Doctora saskarakitänwa. Janiw mä avionakan makhatkasmati. Juma operatastaxaya. Janiw mä avionar makhatkasmati. Wasurusti. Walja jaqinakarakiwa. Jupanakax sapxarakïn jumax saram sasawa. Ukat uka suxta phaxsi tuqis. Janiw nax uyajiñ purirkäti. Kuntix nar doctoreskit uk lurañaxawa. Ukat uka suxta phaxsit ukat nax avionarux sarxatxawa. Uka invierno uksa sarchi campañanak lurir sasaw saskarakiyäta. Tatitu jiwasampiski, jupapi jakaski, ukawa yanapaskistu. Pablo, Pablo, Damascor sarani. Jiwasax sarañasawa, iskapxañasawa. Kunarusasa, kunarusas jiwasar katunks. Damascor utjchinixay kamachañänis iskapañasawa. Janiw trabajir sarañ purirkät, kamacht'arakisti. Ukat amuyapxäna, janjamakiw walt'äwi utjkiti sas, Tatitu uk yatxarakïnwa. Uka Saúl. Jumax sarañ musax saram, saram. Jumax sara makhatkat ukhaxa. Mä qhana juparu qhanantana. Juparani pasaykarakïnti. Ukat jupax ist'an mä aru: Saulo, Saulo, juma kunats nar arknaqista. Ukat Saulo jupax suskasirakïna: Khitirunast arknaqaskti, janiw nax khitirus arknaqkti. Jupanakax, janiw jupanakax cristianonakax k'arisiw, ukat nax jupanakar qhanañchask sasaw säna. Jumax khitïtasa, jumax khitïtasa, jumax khitïtasa, kunas nar sista arknaqist sasa. Nayasti Jesús Nazaretatu, jumax naruw arknaqista. Kuna? Naya resucitataxiti, nast ukthanit, nayast, nax kunra lurpachatsti jan walt'äwinaksti sasa. Ukham saw Saulox siskän, ukat jupax yaqha chuyma aniyxarakïna. Jumax sartam, uka markar mantam, jupax juykhurakiw jikxatasina. Jaqiw, yaqha jaqirakiw irpatäna, ukat mä jaqin tuparu purïna. Tatitus khitharakïnwa mä jaqi. Uka Saulomp jikisim sasa. Saulomp na jikisiña Tatitu. Narux carcelarusay mä apayta jupax uraskarakïnwa. Ukat jupax Damascokam sarasin, uka Saulomp jikisirakïnwa. Hermano Saulo. Tatitu jumar nayr jist'arätam Jesucristo. Ukat jupax jist'ararakïn nayra, pani juykhüxarakïn. Ukat Saulox kamsis jupaxa. Kamsis jupaxa. Manq'asinsti jupax ch'amanïxänwa, ukat Tatitu arkirinakaparax mä qawqha arunakarakwa Damascon qamarawayäna. Urunakaraki. Jupasti manq'asirakïnwa. Ch'amanïxarakïnwa. Jupanakax uka discipulonakampiskän ukxa mä urunaka kamsis aka 20 qillqatanxa. Ukasti Sauloxa sinagoganpi Cristotwa parlañ qalltäna. Jesusasti Diosan yuqapawa sasa. Ukat judío jaqinakasti taqi kawkharus sarasipka, jupax sinagoga ukharu tantachasipxarakïna, uka culton urapxaraki. Ukasti, uka templopi, sinagoga, ukat Saulox uraskana, jupawa compartiskan Tatitun arupanaka. Na Tatituru Jesucristoru uñt'aniwayta. Na jupar arknaqchat, naxchax Jesucristor qhanañchañaxawa sasa jupax sarakïna. Ukat, ukham jiwasax amuyaraksna kunjamsa, ukat Seúl tuqinxa. Ukan mä pastor uksuparaw utji, nax yatwa. Uka pastor uksuparaw ukhamak lurixay sasa. Jupax kunayan mananakpi lurarakix sasa. Uka ratusti Tatitu jakaskasa nayamp irnaqi. Ukat Tatitut wali yuspagarapxta. Tatitu jiwasamp irnaqaskaraki. Ukat na tukuyxasasti. Uka campaña pusan uka tukuyxasi. Ukat uka Seúl tuqinjama saraskarakiyäta. Qhantatjamaxa, na ukar ukhama ikir sarxañän sasaw saskarakiyäta. Ukatsti sapxarakiyäta. Ukat higo tuqin iksnaxaya sasa. Ukatsti sanakas uka hotel uksarjamaw, uka cuartonjama ukaru jiwasax sarañäni sasa. Ukat higo tuqina ikiwayañ munayätwa, ukat pararlaskasasti pasaniwapxarakta ukat higo tuqinjama. Ni walijamaykiti. Nay ikiñaxächixaya, kawkiris ukat iglesia jutji. Uka iglesia Gumi ukarakiwa. Ukat pastoraw upakchin uka ukankaskarakïna. Umas nar alujtitasmati. Ukat uka era, uka motel sata utjarakïna. Uka pusi horas qhantat ukharuxa sartxa, amuki mistuniwayxañ munxapxarakiyäta. Ukatsti nanak qhist'arapx munapxaraki, khitis ukankaskan, uka pastor Pakichin uka ukankaskaraki. Ukanjamak jupax suyaskitayna, ukatpï nar katuntapxaraki. Pastor sasa, mayt'it jumaruxa, jumax nar qhanañcht'awaytay Tatitun arupa sasa, sas ruwt'asirakïna. Ukhamax uka madrugadan juparux Tatitun arup qhanañchaskaraki. Ukatsti nanakax ukankasipkayätpï. Uka hora piedosjama. Uka mä tawaqurakiw silla de ruedankaskäna. Kunatsa aka jupax ukan silla de ruedanki. Janipï hora piadosar jutapkarakiti jupanakax. Kunaxam sawkt'asirakiyät. Apa, juma uka sillan qunuñ gustamti sasa. Jupax sarakitana. Jupax sarakitwa, suyunchuy sata. 19 maranit sasa. Janiw nax kay aytañ purirkti. Janiw nax kay jaxsin sillanäxiti. Walikiskata jumaxa. Ukat uka janiw jupax churasiñ purirxarakïnti. Ukatsti jupasti maquinanakampikipï necesidadnak lurxarakïna. Mamapax masajiyan ukat jupax necesidad lurarskarakïna. Na jupar uñkatasasti llakthapirakiyätwa. Suyunsarakiyätwa. Jiwasampïchixay Tatit Jesucristoxay. Tatit Jesucristow qullaspa aka usuma. Tatitur jumax apuyt'asim. Tatitu jumat qullätam. Na, por ejemplo, luqxatasin, ukham sasa urt'aniwarakiyät jupata. Na, juparu urasinxa Tatitu juparu qhispiyarakini. Ukat mä qhipa urasnaku jupax ikiñan jaqut. Ukhama jupax jiwxan sasaw sarakina. Kuna civil tuqurtaskarakiyäta. Ukatsti jupax mä kimsa phaxsjamaxpachana. Ukat jupax mä cartjama apayarakina. Mä iskitanak qillqataki. Pastor, uksar kamisakiktasa. Nayax suyunchuy satätwa, jumar yuspagarasmawa. Nax uka campaña pasxa ukhata mä Gumi tuqir jutawaya. Janiw nax armasiñ purirkti. Hospitalan sitan janiw jumax wachat sarnaqkätat saskat jumapï iyawsañ churuy. Nax chax qillqañ puririraktwa sasaw jupax saskarakïna. Nayasti Kimsa phaxsipasxan ukhaw na armaskayätwa. Ukat amtarakti na wal kusiskirakiyäta. Phaxs sarnaqañ puyrxarakïnwa. Phaxs sarnaqaskaraki. Kunarsatix sum sarnaqan ukax Seúl tuqiruw saraxsas. Mä phaxs pasxasinsti jupasin, jupa mamapamp, tatapampi, jupanakasti mä regal oficinaxkamaraki jutapxäna. Jupasti 12 maranirakïnwa. Naparux katapi sarnaqapxarakiyät taqpach entir oficina mayt'apxaraki. Tatit Jesucristow jiwasampiskaraki, jupawa qullarakstu. Uka Campamento Mundial Aviv uka tuqinsti 700 estudiantini uka maratón. Jupa puesto 300 jupax purinirakïna. Jupax nayraqatar jupax jutaski. Qhipat jutkïkunakas aliqakhamaki jutaski. Tatitusti jiwasanakampipi irnaqaskaraki, kunarstix suyuñ. Tatitur na wali yuspagarta. Tatitux janit ukpar chuym llamtkasapän ukkhaxa. Jupasti 12 chawali suma kusisita jakasxaraki. Jiwas taypinsti Tatitu jakaski. Jupawa, uka Tatituwa. Janipi naya pastor uksa parampikikiti jan ukasti. Khitinakatix iyawsapki ukanakampiwra. Kunasa jumanakax yatipxañama. Tatituwa Tatitu jumanakampi irpnaqañ muni. Kunapasa, jumas coleratata, kunatsa, jan wasipxamti jumanakax kunasti problemanakaw utjki ukaxa. Tatitusti jiwasampiskiwa. Nayax jani walikiti, uma ukhamarakiti, ukhaman wasipxamti. Tatituwa trabajiñapa. Tatituw trabajini. Silluna. Jupax sarnaqaskixaya. Ukaxa 20 marach ukhaxiwa. Khitis yati qawqha maranisi jichhaxa, jani na sum yati. Nax wasürist jutam sasta, wasayp'ux jutarakiwa, tatapanakax jutarakiwa. Nayjam jaqi, nayjam jaqi, Tatitu nayampi, nax jan wali jaqi, wali jan walt'äwinak lurawayta, Tatitu nayampiski. Jupax q'al suma q'umañchaskitu juchaxanakat. Tatitu nayampis, Tatitu nayampis, nax q'uma jaqi, santo, maya, maya, kun q'al, nax wal Tatitur yuspagarañakiw purinirakitu ukata. Na wal yuspagarta Tatituru. Doctorax situ, na jumax descansañamaw sa. Na jani ukham lurami. Campaña uka, janipi walikit, uka Seúl tuqir tuskayäta. Pastor Minchulin, jumay uk mensaje lur, ukat mä urikasasti, walikïxarakiyäta. Ukat yik tuqi sarañ munarakiyäta campaña lurir. Ukat doctor Arauz saskarakta Juan. Jan saramta ukat yik tuqiruxa. Masti may, nax sarañaxa, campamento sarañaxachixaya. Ukatsti nax mä awkïxstxaya. Na janiw caprichoxarjam jakañaxäkiti. Kuna, uka doctor Juan ukar inkarkt'asirakiyät. Uka anciano Juan, uka Lee, jupanakast mä hospital ururaki apapxitäna. Uka jaya Seúl uksaru kawkhasa. Wali jayankarakipi, ukkharu saraskarakiyäta. Ukan operapxarakitäna. Jueves urjamakinu. Ukat uka sábado pasxän ukhasti. Campaña qalltapxarakiyät domingo uruta. Kunjamarakispasti akasti. Ukatsti. Ukat na Tatitur wali yuspagaraskayäta. Nax sartirjamarakiyätsa. Doctora saskarakitänwa, parlxaskarakitänwa. Jumax janipi akanak, ukanak lurañamäkit sasa. Ukat taqpach campaña aguantañ puyrirakiyätwa. Uka campañaskan ukhasti. Tarde horasarusti. Na medicamentonak ukhamanak kun umañaxänwa. Kuna horasatix sara qhanxayat uka kurux sarxänwa. Kunasti kurux sarxi, kuna, nan turno. Na uka pulpituqin predicañaxän ukhasti. Nayati. Tatitu nayampi, jiwasampi iski jakkiri Diosa. Ukat expositorakampi jan ukhasti. Ukat nax wal carganjama amayasirakiyät. Uka expositor. Nax, janipi nar uskitantix sartarakiyätwa. Tatitu nayampi iskasa trabajaraki. Jani nayanakxa taqpacha jiwasanakampi, jiwasanakampi jupaxa chikarakiwa jakaski. Jiwasanakatix amuyt'asna sumxa. Kuna jan walt'äwinaksa Tatitupi yanapaskarakstux, kuna imananakatsa jupa imaskarakstu. Janiw kunas jan walinakax utjkitix. Kunartix Tatituxa. Janiwa maysa ni kunsa jiwasarux jithiqtsuti, jan ukasti jiwasampipï uruy arumarakiwa. Kunatix uka amigonakas jupanakax jithiqtawayx Tatitusti jiwasampi, jiwasampi iski. Kuna jan walt'äwisay utjpana. Tatituwa jiwasaru cambiaskarakstu. Ukapi kusisiñarakix. Saúl chachaw utanïta Damasco tuqir. Kunawat suma yatta. Ukax secretopi ach kamachañänisa. Jiwasax imantasiña iskapañasawa. Nax trabajiñaxawa. Ukat jupax nakax iskapxañ munäna. Uka hermano Damas jupanakax wal asxarapxarakïna. Uka Saúl jutan, ukas khitis katutan. Khitis jupar may katuntan uka kamachañänis. Jupanakax wali llakt'atarakiw jikxatasipxäna. Mä urusti. Uka reuniona utjaskarakïn jupa hermanonakana. Uka cueva manqhanpi jupanakax reunisipxarakïnxa. Ukat mä hermano apanïn uka Saúl chacharu. Akax Saúl juti sasa. Taqiniw sustjasin, kamachañänisa. Jupanakax janiw kun lurañ puyripkänti. Iskapxañasaya sasa jupaxsa. Saulux sarakïnwa, jumanakax perdont'apxitay, sasa. Jani Saulkamäkiti, jupa Sauluti. Jupax uka Jesusampi jikisiskaraki. Kamsisa. Jupax kunasti manq'asxän ukat jupax ch'amanchasxänxa. Ukatpi Tatitupi qhanañchaskarakïn uka sinagoga tuqinxa. Jesusax Diosan yuqapaw. Jupasanti aka, uka Tatitun iyawsiripanakar arknaqir jaqïkisti sasa. Ukatwa jiwasar apirit jutistu, jumax apam, apam. Tatitun nanaykamp jakiski. Uka Saulo chachapi jupax Tatitun atrapat uñjasirakïna, jichhürunakasti, Jesusasti. Tatitusti nayras qhipa jiwas pachpakiskiwa jiwasampi. Kunjams jiwasax jan Tatitu yanapsaspa, kunjams jiwasax awantsnax. Pastor uksupar, uk expositor campaña. Tatitus kunatsa nampispax, taqimpiskiwa. Yaqha chikat, chikat. Kamsis, janiw ukham qillqataw utjkiti, janiw ukampïkiti, akampïkiti sasax, jan ukasti jiwasampiskiwa. Kamsis ukhama conferencia latir ukhakamawa jiwasampiskani. Tatitusti janiw k'ariskiti. Tatitusti jiwasanakampiskarakiwa. Jiwasanakasti jakaskañan ukkhaxa. Aka jan walt'äwinak kunaxa problemanakasa. Janiw kuna razón utjkiti jiwasanakan jan walinak amuyañatakixa. Nax aka campañan awantiristi. Doctora Sano, aka wali suma cuidasiñamawa sasa. Ukat. Tatitun nayampiski. Ukat nax wal yuspagraskarakta. Walja yaqha wajanakat, yaqha markanakat jutapxarakipï karu. Jupanakam nax parlakips aruskaptiskarakiwa. Khitinakas aka jaqinakax jutki, kunats jupanakax juti. Nanaka pasajes kun churapkstixa. Tatitupi jupanakar irpaniraki. Ukapi jupanakasti irnaqasipkarakiniwa. Kuna wali kusistaraqat Tatitur yuspagraskas. Mä ursaskayat campaña tuqiru. Ukat mä arumakiraskana. Ukat uka iglesiar saraskasasti. Jupaxa. Uka pastorampi wali amigopxarakïnwa. Mä 5000, 6000 ukham jaqi utjarakïn. Kuna coro Gracia cantaskarakïn, kuna nayaw predicaskarakïn, Tatitun arupanaka. Uka miembronpanakasti walpin asombrasipxarakïni. Kunas utjänxa, kunatixa utjkän ukan. Uka canal uka hermano, uka sapürupi naya kuntix Tatitun arup qhanañch tukupax qhanañchaskarakïnxa. Tatituwa jiwasarux permitiraksta uksar nar predicañatakixa. Taqpach jaqinaka ist'apxañapataki ukataki. Kunjamara pastor uksupar lurpachasti, janiwa pastor uksuparakitan, ukasti Tatituwa. Naw manakar may sañ munapxsma, Saulo. Jupax cristianokar arknaqäna. Jupasti cristianokampi Tatitupi. Ukat Saulorux juparux convertiskarakïna, jupan irnaqiriñapataki. Jupanakatakisti mä uru Tatitux mä sapa mayniru manakarux jawsapxarakïtam. Ukatxa chuyma manakan kunas utji, jichhasti jumanakatix jan chuyma manakan jakikwa, manakasti llakit'asipxäta. Kunartix Tatitux jiwasampiki janiwa khitisa jiwasaruxa ñanqhachktaspati. Tatit Jesucristow jiwasampiski. Kunasa yutaskpan. Jesusawa, jupawa taqi kun luraraki. Jumatati, Tatita, khitirak jan trabajispasti sasa. Khititix iyawski, janipï kuna problemas utjkarakitix. Kunatix nayraqatanxa khitinakatixa, ukat amaskunakanki ukanakaxa, uka Saulo jutkañapatakixa, yaqha ujanakardis utjarakin. Jupanakasti, kunatix jan ukanak wakiyaskasax Saulo jutki, uka Tatitupi uka Saulorux cambiaskarakinxa. Kuna urasatixa, uka Jerusalén cercano, uka Damasco saraskan ukhapi jupax Diosan pampachat jikxatsirakina. Kuna urasaskpasay Tatitu jiwasaruxa cambiaskaraksaspa. Tatitu jakaski jiwasampiski. Aka jupan arup qhanañchasa wali kusisiñapi. Nayaxa janiw wali jaqiyätwa, kunsa nar Tatitu qhispayitu. Mä qhanañchapxam Tatitun arupa walja tuqinakana. Na ukat Brasil markaru saraskarakiyäta. Jupanaka invitasipkarakitän naru, Tatitun arupi qhanañchaskarakiyätxa. Ukat na wal Tatitu Dios pagrarakiyäta. Uka sacerdote, uka alto tuqinkan ukasa, jupax mä videopax apayasinkarakitäna. Jupax jan uñt'kchänti, jan mä kuriyan. Uka mä kuriyan tuqjamaki uka videos lurarakin. Juma yuspagaras mä pastor wali jutawaytaxa. Kunarus japasay juma jutawayam Tatitun arup qhanañcht'iri. Uka Iglesia Católica tuqina. Uka na wal yuspagaraskarakiyät Tatituru. Na nisarkasa. Ukat nax sañmaraktpi, taqpach amigomanak jumax ukhar tantacht'am sasa. Ukat nax Tatitun arup juman qhanañcht'askäma sasa. Tatitusti, jiwas nayrastansti, jiwasan thakist'araskaraki. Ukat Atlanta tuqin campaña lurasipkarakiyätanxa. Yaqha markanakat jutirinakaw namp chikäskarakïna. Nayasti, jumatix nara, na presidenteru jawsañäni. Na mayi ukasti. Presidente jumampi chikisini. Na jumaru jawsañ permititasmatsa jawsañma. Na janiw na jumar permiso churkimat, juma jawsasinkäkim, ukat jupax sarmistu jawsanirakïnwa. Ukat juma jutaskakim pastor, jutam. Ukat nayax, ukat saraskarakiyät uka markaru. Primero urasasti puriskas ukhaxa. Walja cristianonakipi utjarakïna. Wal jupanakax namp parlañ munaskarakïna. Uka urusti purinirakïnwa. Kunasti llätunk urasaxan ukhax audiencia qalltxarakïn presidentempi. Presidentex jupax Tatitun qhispiyasin katuqaskarakïn. Ukat na wal kusisiskarakiyäta. Na, jupax sarakïnwa Tatit Jesusaw naru juchanak p'amp'achawayx sasa. Kunatix na parlxasin tukuyxapta uka pastor. Mä horas uka tardita. Na markitan uka Ministerio de Educación ukamp juma jikisismati. Ukat nasti ya waliki, walikiw sasa. Uka Ministerio de Educación uksaruw nax saraskarakini. Uka khitinakatix ukan irnaqaskan ukanakampi. Kuna diputadochi ukanaksa, uka urusti. Uka Tatitun arup qhanañchasipkarakiyät ukhana. Uka Ministro de Educación jupax wal kusisirakïna. Ukatwa. Ukatpi uka taller intelecto ukan luraskarakiñän. Jupanakax Tatitun qhispiyasiñp katuqasat jupanakasti cambiasipkarakïnwa. Ukat nax Nax janix igual wali jaqistxaya sasa. Kunats nar munasistaxa. Kunats nar sirvumjam uchasista. Aka jumax kunsak nayar permitista, ukat nax wal ch'axtarakiyäta. Awisasasti. Nax sarchixa jan qullqin jan ukhama. Nax ukhama aruk qhanast'añañ manta kutxañpi manta. Ukhampi Tatituxa jiwasamp jakaskasa, jiwasanakat trabajiskaraki. Tatitu jumanakampiski. Tatitu jakaskiwa jiwasana. Jupax jakaskasa jupax trabajiwa. Yaqha urusanakasti. Awisax jan walt'äwinak puriyaniraki. Awisax usumpi ucharaki. Tatitutru jimanaski. Uk jiwasax amuyaraktan. Kunjamsa aka problemak lurañäni, kawkins lurañäni. Tatitu trabajiñ munaski. Nax Tatitut p'iqinanchañaxarakixa. Aka jan ist'irjamat, janich ist'irjamaka, ukat parlañaxapi, jumanakax parlapxam, Tatitun arup qhanañchapxam. Tatitu jumanakamp jakaski, jumanakaxa uk experimentapxarakiti. Kamsis Tatitun arupanxa. Khitis jumanakamp chik irnaqirixa, Tatituwa. Jichhakamas. Tatitump na uka jakasktu Tatitumpixa. Jupa jakinayampi. Jumanakatixa, janiw jakit sapxätaxa. Juma jiskt'apxam. Jumax nayampisktati. Jumati nar yanapista. Aka problemak khitis walichaspa. Janiw nax predicañ puyrkti. Jumay parlamxa. Nax lakakist'araxa. Wali kusisiñapi, Tatitu jiwasaruxa yaticharakstu, jiwasanakasti. Wawapanaka wali suma munat wawapanaka. Aka mundo tukusiñapi. Aka mundo tukuyañkam jumanakampiski. Kawkharusay sarapxa, montepasa, campopasa, kawkha ciudadaspas, markapasa, qutapasa. Jiwasampi, jupaw jiwasampiski, jupaw irpnaqaski. Tatit, naka problemanitwa, Tatit. Janiw nax puyrkti resolveña, jumaya, Tatitu. Jumawa, ak walicharaki. Nayapi, wawa. Jumanaka janiw uk ist'apkasmati. Uka ist'añasti ukapi, iyawsaña. Tatitu, jispachaw waliki wawa. Tatitump jumanakax jak'apurjam parlt'asipxam. Jiwasanakax ay saqi chiqañ muntan. Jan walt'äwinakxay utjixa. Jumanakax chiqapta. Kunas jumanakat nayra lurapxi. Jawsapxam Tatituru. Jupan nayraxapana. Jachapxam. Jumanakar Tatitu yanapapxätam. Kunasatix nayax. Kunasatix katuq chuymaxan Tatiturukxaxa. Nayaxa. Na wali ucharar jaqiyätwa. Naxa ni Tatitur katuqañ purkchit sas. Tatitun wilapampi. Nax juchaxanakax p'amp'achatäxan uk nax katuqarakiyät. Aka 60 maran. Tatitux janipiniw nayar jithiqtkiti, nayampipiniw. Jan walt'äwinaki, llakisiña, t'aqhisiña, jachaña, kusisiña. Tatitu nayampiskana. Ukan na Tatitur wali yuspagarta. Jilanaka. Jan amparamp katuntañ munapxamti. Janiw ukhamaw walikiti. Tatitusti jiwasampipiniskiw. Jumanaka kusistakapxam Tatitumpi. Jumanaka. Kunati chuy mamanakanki uk sapxam Tatituru. Tatituwa jumanakar yanapapxätama. Ukat yuspagarapas. Orañan Tatituru. Tatitu, wali yuspagaranipxsma. Jumasti nanakampipinisktawa, jumana yanapapxista. Jumapi santo jaqi tukuyapxista. Ukat yuspagarapxsma. Juman wawanakäpxtwa, Tatitu. Kunapas pasapx, jumawa nanakaru cuirasipkista. Juma wilamat akan qhispiy yatiqatasipta. Yaqhipanakasti kusisit sarakiw sarxapxi. Jumasti chuymapanakar parlaraki. Nanakasti jumamp jakaskasi. Kuna jisk'apasay jumat munasiñam katuqapxta. Juma munasipxista. Jumasti juchaxanak p'ampachapxista. Manay Tatitun sutiparu yuspagarapxsma. Amén. Yuspagara. Ay, me resfrío.